a Profesa Arthur Peter Mutharika amene tuni mtsogoleri wa dziko iwo ndithu anyamuka ulendo wawo kuchoka ku Blantyre kunyambadwa kumeneko kumene amakhala masiku awo kuchoka ndithu pa tsiku limene analumbira kukhala mtsogoleri wa dziko ndi uzafika tsiku la lero limene ndithu atembenuka kupita ndithu kunyumba kwawo ku Mangochi ku Page House. Tatene tione ndithu zimene ayankhula amene a Profesa Arthur Peter Mutharika atafika ndithu pa Mangochi boma kuyankhula ku mtundu wa Malawi. Hello, 1 2 1 2. Hello. June 2020, Adanjana Goma, in the Buaguno, Nana in Guno Machicon 1 minute. The president number 7. Mama Samanya Namachikoni. The good is all one bit. In the million political, then jump for boys Pangoro, Pangoro, Yama, Monam Zakuri in Tapomena, going the way so Gundale, 90 Abona Mawiri, Wani Kujosa, Bomana MCP, Katwe Kukonda Ziko in Odigo, MCP like Josa. So number 2, Irondine, the Pisane, with the contest going. So the Pisane, the contest going on, with the body tied up so far. Confia político de Zicoli, no? Zicoli, Zicola Malawi. The Nijisoni Comanso and the Ampe Andre, Namagupa and Pena, Abakumana, and Hamene Aronga Zicolino, the Mademao. 2019-2020, na Moguli Amokumana, Prince Wayambe Mademo. Imule kuti
This time, Sinifra Chibwana hii. Nakumina ama Chibwana. Ndipo ndimuruma. Kwa nikamuruma ile. Na sekwanso mpaka kwa mwamuwe mwamuwe. Adati. Nakwazmeno. Musajipude hai. Kwa kuchote maji. Kuone kumbe amaruma mkamputa. Musajipude inai please. Isambani so that 2019. This time yukunyenya nine. Omaliza. Okoze abalaka kwa kumangoji. Kuli mnae paswa MPD out of 13. Once overall, 79%. Never vote. The boys don't come in. I say, mobilize kukonda dadi. Dadi wakona ni kwambie. Sasa mpige kukonda ziko ino. Dadi makona ziko Papandiri, Balança, Amacona, Gonça, Sanga Owen, waona banje mema. Sabwino, kufotokoza kwake Barbara, kuti choyambirira mtsogoleri wa dziko lino. Kufotokoza kunena kuti anthu akuoneka kuti tsopano avomereze kuti mdziko koma latsopano. Ndiye chofunika kwambiri nchokuti anthu akhale ogwirizana kuti dziko lino tsopano lipite patsogolo pa ntchito za chitukuko, chifukwa nkhani ya ndale yatha. Pano ndi nkhani yokuti anthu akhale akugwira ntchito limodzi kuti ntchito zimene zachitukuko zipite patsogolo. Ndizoona mzani Profesa Tabitha Mutharika kuyankhula ku mtundu wa Malawi akufotokoza kuti nthawi ya ndale yatha. Ino ndi nthawi yokuti anthu akhale akutukula dziko lino. So tikhale tikuwunikira zambiri pamene tikupitiriza ulendo umenewu wopitirira kumene akapumire Profesa Tabitha Mutharika. Tikupatsireni kwanza Kwacha Studios komanso ku Radio 1 iyayi tikhale tikubweranso posachedwa apa ziko kwambiri. Chabwino tamva pamenepo mmene akuyankhulira mtsogoleri wa dziko kuchenjeza kuti sakufuna zoona kuti anthu ena ake asokoneze dziko. Anthu amene ndithu ngati angapitirize ndi kuti aona polekera alandira zilango. Mwendinde panga pankhani imeneyi pamene tuna zoti mtsogoleri wa dziko Profesa Tabitha Mutharika abwera ndithu ku nyumba kwawo komano achenjeza anthu amene kuti ndithu ali ndi zolinga zofuna kusokoneza dziko, kuti anthu amenewo ngati apitirire kupanga zimenezo ndi kuti akumana ndi zilango. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sekola panga like video ene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 8 ndi chunguti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.